A sam počeo da nas to će povedati. A zapet ne bi ja. Velio da je došao Branko naš, Mikulić, na granicu, brez pasoša. Pa da su rekli cariniki i ovi milicajci, nemaš prek brez pasoša. A Branko veli, a zakaj su ovi dva mogli prije mene? A veli, kako je to bil Dudek i veli, Prečenpilja je išel, Slovenec, Arsenik. Pa kak veli su oni mogli, a ja nisam mogli. Je veli, Dudeka poznaju, veli, cijeli Jugoslaviju. Povedali je 2-3 bedaste stvari i nismo ga pustili. Pa kak ste veli kak ste mogli ovoga, veli, Arsenika? Pa veli, zelje harmoniku i zaigralje, zašpilali 2-3 stvari, veli, pa smo vidjeli da je to Slavko Arsenik, pa smo ga pustili. Pa veli, ja to niš ne znam. A, veli, pa to ste vi, onda Branko Mikulić, da niš ne znate. Ode prije.